M. Ay. Takso, kunyari. Ben, ano masasabi mo sa... ano masasabi mo sa... ano masasabi mo sa M? Lovable. As in, lovable. Ikaw, ano masasabi? Playing safe, playing safe. Hide natin yung guys. Playing safe. Sabi mo. Ano? Ano masasabi mo? Taga mag-isip. Wala, M lang. Ito. Hi. Hello. Abi, magsabi ka na, Bi. Ikaw, inaantay eh. Ano masasabi mo kay M? Naughty. Horny, Beo. Malibog. Gago. Game na tangik. Ano masabi mo kay M? Yung birthday wish mo sa kanya. Happy birthday! Hi! Sana... Yan. Sana hindi mo bago. Stay pretty. Stay humble. Stay lovable as you are. And... Yon. Ayun. I love you. Yes. Kataan mo tanga. Ano mga kata? Ano mga kata nila? Infinite. Infinite. Yo. Tagloy po! Basta be, support ka namin. Empang forever. Yes. Empar Love Team. May magano ka na. Magkanta ka tanga. Kanta ka. Kanta ka na. Ikaw na. Sino namin, bakit bagal na ako mante. Dali na. Mike. Tama ito, Mike. Mike. Uy, Mike. Mike. Uy, pag sama na ito. Dito, oh. Dali. This is for you. Ano Yes. kanta ka? Favorite mo. Banyo Queen. Ang puting kumapilit hinahablat. Likod ko ay namumula sa kakain. Ako na, Beka. Takbo mo na yung mukha mo. Unfair eh. Hi, Be. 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 Ako masabi. Be. Be, happy birthday, Be. Happy 18th birthday, Be. Pakain, Be, ah. Be, salamat sa lahat, Be. Thank you. Thank you, Be. Wow! Thank you, Be. I love you. Salamat sa lahat. Sorry, ah. Yung chiketa. Yeah! Alam mo, Be. Be, maraming salamat, Be. Yun. Magbago ka na. Hindi, Be. Be. I love you, Be. Alright ko, be. Be, wag kang bago. Huwag mo ako kalimutan, Be. Ako din, be. Wala kang... Alam mo yung feeling ka. Be, I love you, Be. Happy 18th birthday. Sana maging masaya ka. Yes! Party party! Ako muna. Dali ako kasi. Salamat sa lahat. I love you. Makabait ka. Huwag ka pasaway. Mag-aral mabuti. Party party! Huwag ka magbiglang liko, ha? Magmahal kita, Id.
Bye-bye! Love you, be. Bye, happy 18. Happy birthday! Blow the candles! Good dog! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Panoorin mo daw lagi. Yun. Fierce.